See pööre rohelisuse suunas, see ei ole odav. Ei, see ei ole odav. Minu enda kogemuse järgi on meil väga palju põllumehi, kes kõik selle kohta arvavad, et see on üks jura, et mina sellega tegelema ei hakka ja mina ei saa sellest kasust aru. Aga äkki oskad sina selgitada paremini, et miks seda ikkagi vaja teha või miks seda rohepööret vaja on, et kas see rohepööre on nagu asi iseeneses või tegelikult see on ka nagu põllumajanduse nii-öelda jätkusuutlikkuse alus, sest praeguses olukorras ma arvan, et sa oled nõus, et väiksematel taludel ei ole lihtsalt seda raha, et seda pööret teha. Täpselt nii, et meil on see, ütleme hetkel on see võimalik. Teil on suur grupp ju. Just. Aga mis on ühe hea nagu taime, või ütleme, et saagi nagu aluseks on nagu väga korralik, eks ole, külvikord, viljavaheldus, ja me kasutasime ju, või oli kasutada vedelsõnnik kogu aeg, või siis tahesõnnik, orgaaniline väetis, ja väga pikk külvikord, eks ole, et mis on nagu loomakasutuse puhul on lisaks veel ju need rohumaad, mis aitavad seda mulda ju ütleme, et see mulla tervis peab samamoodi hea olema, nii nagu looma või inimese tervis. Et siis see kompott nagu töötab. Meie pigem liigume ju sinna suunas, et less is more, et vähem on rohkem. Et püüame vähemate vahenditega saada nagu sealt hektari kohta suuremat tulukust.